عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه مزيانه، تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم راني ديتكم معايا le marché de Vitry. عندي شي حوايج نجيبها من تما parce que تماك اللي كاينه. المهم نديكم معايا ضربوا دوره ان شاء الله، ونتمنى تعجبكم وتبارطاجيو. D'accord، يلا à tout de suite. هاي البنات المدينة ديال Vitry، هذه مده وهما يديروا les travaux هنايا، راهم قريبه يكملوا، غادي يديروا واحد le tram يجي يفوت من هاد البلاصة يوصل حتى لعند المدينة فين كنسكن انا. ولاو غير bâtiments هنايا، كلشي كانوا des pavillons هنايا كاع هدموهم داروا غير ال pavillons les immeubles. مدينة كبيرة هي هذه تاع Vitry، كاين بزاف les coiffeurs تاع العرب، كاين بزاف يعني كاع الحوايج تدور عليهم تلقايهم هنايا في هاد المدينة. حنا ندعو شوية، عندنا المدينة ديالنا ما فيهاش بزاف هاد الشيء، مدينة صغيرة. ايوا بقاو معايا هنا. حنا وصلنا البنات، بغيت نوريكم واحد les robes هكا خفاف زوينين pour les البنات، هكا pour les mariages ولا هكا pour les soirées ولا. شوفي 3 اورو، 3 euros la robe، فنه فنه زوينة. شوفي الموديل ديالها كي داير، 3 اورو. هاد التريكويات اللي كيتلبسوا هكا عندهم داكشي ديال تحت مدلع، 3 اورو دايرينهم. يا des robes كيما هكا simples، des robes هكا simples في شحال حتى هما 3 اورو. شوفوا عاود هادي كاين هكا طويلة زوينة. هنا عاود les pantalons هكا اللي بغيتي تلبسيهم في الدار ولا. شوفي هذا في هكا كاين هاد les manteaux 15 اورو، 15 euros ال manteau زوينين. شوفي عاود هادو بحال القماش، بحال les manteaux زوينين. C'est combien cela monsieur؟ 30. شوية كاين هاد السراول البنات 6 اورو السروال هكا، كاين 6 اورو. كاين الكرونه وكاين الكحل. المهم هاد les chemises اللي قلت لكم عليهم بحال les manteaux، كاين هاد les manteaux هكا. C'est combien cela monsieur؟ 25 اورو. Attention, week-end spécial. Manteau 25 euros. Découvre chaque heure un extrait de Rip Rocat, le nouvel album de la crime. Les chemises هما شتي بحال ديال H&M، mais هادو شوية les tailles ماشي تال تما، les tailles صغار. La tenue جاية بالساطان، كاين في الكحل، كاين في الكحل. كاين des chemises كيما هكا، regardez اللي يعجبه هاد ال style كيما هكا، كيما قلت لكم. ها هي شوفوا البنات les bottes نتاع البنيتات الصغار 2 اورو. شوفوا 2 euros les bottes، كاين في ال rose 2 اورو. كاين في الكحل عاود 2 اورو، زوينين. كاين غير ال marron شي زوينة ورطبه مزينتها، ولكن كاين غير هاد ال marron. شوفي عاود هذا عنده les modèles زوينين حتى هذا كيجيب حويجات زوينين. شوفي les manteaux شحال كيدير ال manteau هنايا. شوفي الجيليات زوينين عاود فنيونين. هذا عاود داير بحال manteau mais خفيف بارد هذا. C'est combien les gilets comme ça؟ 25. D'accord, merci. المهم راكو شفتو عندها حويجات زوينين. شوفوا هاد les doudounes. Ah non, c'était un échange. C'était un échange, pardon. C'est combien cela؟ Madame, elle a dit quoi؟ 90 euros. 90. D'accord, merci. Elle veut quoi, madame؟ كاين هاد les manteaux البنات راهم داروا فيهم ال solde 10 اورو. شوفي هادو خفاف 10 اورو زوينين. شوفي في الموطار كاين عاود les manteaux كيما هادو. هذاك هذا زوين، la qualité ديالها فنه، 15 اورو. والله il est magnifique، 15 اورو. هذا عاود شوفوا بلا capuche، عنده derrière la capuche، 15 اورو. شوفي كاين هكا عاود بلا capuche، 15 اورو. Regardez. زوين هذا وجاي طويل شويه فنيون، 15 اورو. كاين طوال كي الجلابه 10 اورو، 10 اورو البنات. كاين الجيليات كاين. شوفي ها les modèles نوريكم كاع le style، les couleurs اللي كاينين ها هما. هذا البنات عنده les bijoux، عنده تبارك الله les bijoux اللي تدور عليها تلقايها، داكشي زوين. حتى هو عنده هذاك الموديلات اللي ما كيضيعوش. شوفوا شحال ال style شحال زوين، magnifique هذا. اللي ما بغاش يدير الذهب شوفي عاود هذا شحال زوين، داير بحال السمطه، زوينين فنانين. C'est combien cela, le bracelet؟ Ça dépend le modèle. Ça, c'est combien؟ Ça, c'est 5 euros la pièce. 5 euros, d'accord, oui. Et ça aussi؟ La pièce, ouais. J'aime pas le. Tenez, monsieur. Change les modèles, madame, hein. Chaque semaine, je ramène des nouveaux Comment؟ D'accord, d'accord. C'est de l'acier, c'est ça؟ Tenez, en fait, C'est de l'acier؟ D'accord. ce qui me plaît, هذا عنده حوايج الدار ها هما. شوفوا المهم، شوفوا هاد la boîte تاع les mouchoirs هادو تاع السكر ولا زوين. شوفوا كاين الكبير والصغير يعني زوين. هذا كيبيع ال papier تاع الحيط اللي بغات décorer الحيط ديالها ولا تاع الدوش ولا تاع salle، les chambres، كلشي عنده تاع الدوشات نتاع. شوفي الموديلات كاملين. ال rouleau كيبيعه 5 اورو، اي rouleau بغيتيه 5 اورو. شوفي les modèles magnifiques عنده هنايا. ال rouleau كيبيعوه في les magasins راه 20 اورو، 25. المهم البنات اللي بغات تشري papier peint ما عليها غير تجي لهذا ال marché de Vitry. زعما الحق والله الا عنده المسائل، عنده la colle، يبيع كل شيء، tous les papiers كما قلت لكم 5 اورو. ويلا نولي لكم. هذا عاود كيجيب الماعن كيجيبهم moins cher، فهمتوا؟ كيجيب حاجه moins cher بحال هذه راها inox، حاجه زوينه وثقيله. Je sais pas شحال راه دايرها. C'est combien, monsieur؟ استغفر الله العظيم. عنده المقالي بغيتي. شوفي شحال الطنجره؟ 40. Nous sommes Ah à oui. 15 euros. D'accord. Vas-y. Ah oui, j'ai pas vu le. Ah, دي وحدة tout neuf. 15 euros. Bah oui, c'est باطل 15 euros. Ouais. Je ne sais pas qu'est-ce que c'est. Elle est bien ثقيلة، ouais, c'est vrai. ندير لك scotch, hein, c'est bon. لا لا خلي راني نشوف. Merci quand même. Allez, les soldes, hein, tout ça c'est vendu sur internet. شوفي عاود هادي كانت 60 اورو ردها 20 اورو. شوفي le plateau 15 euros au lieu de 30 euros، 15 euros ال plateau. كاين الصغير يدير 10 اورو، ها هو الصغير ديالو يدير 10 اورو. Ouais 25. Il y a deux modèles, il y a 25 et 20. Ah, il est là, tiens. Tiens, il est là. هنا les moules تاع الفران 10 euros les 3، عندك ثلاثة ديال les moules. Ah, j'arrive. Bye. المهم il y a de tout. كاين هاد الجهه عاود، هذا كيجيب les bottes de marque، les bottes ديال المكازات الغاليين وكيبيعهم هنا. بحال هذا داير 20 euros les bottes. 20 euros اللي بغيتي. ها داكشي ال cuir، vraiment cuir. هذا زوين، هذا 30 euros، il est magnifique. زينتو، c'est du cuir باينه فيه. شوفي غير ال cuir، ما كانش غير ال cuir. شوفوا هذا الموديل البنات، زوين في ال bleu. C'est combien ici, monsieur؟ 10 euros, madame, 10 euros là. D'accord. Il est où le prix 10 euros, Aïcha؟ On met le prix devant. 10 euros. S'il te plaît, Aïcha. سامية جيب نشوف هذاك القمرين نحيهم لك. شوفي الموديل، شوفي عاود هذا في ال marron، زوينين والله، 10 euros. اللي ما بغاش يلبس، شوفي في البوردو على الشكالات زوينين. المهم ça dépend كل واحد شنو يبغي. شوفي les bottes 10 euros. هنا البنات شوفوا هذا ال correcteur، oui c'est ça، correcteur كيدير تاع Sephora 2 euros. Rouge à lèvres Sephora، rouge à lèvres ديال، c'est quoi هادي la marque؟ المهم ها هما هنا مكياج 2 euros. اللي ما بغاش، هادي كتجيب داكشي زوين ديال الدار. شوفوا تبارك الله، شوفوا حويجات زوينين. شوفي ديال الشمع، شوفي شوفي هذيك اللمبه magnifique. شوفي، c'est trop magnifique. Alors ma chérie, je suis à toi. Oui. Madame, madame. C'est combien cela, madame؟ Ça fait 21. Madame, c'est combien؟ C'est combien ici؟ Ça c'est 10 euros. 10. 10 euros؟ Oui, non, ça c'est 10 euros. 10. Ah, c'est la... Non, l'ensemble, comme ça. D'accord. C'est 10 euros, شوفي. 10 euros الحاجة. ايوا البنات، كلشي شيء كيشهي وكلشي كي. شوفي هذا l'ensemble تاع 20 euros. 35 euros. La louche, c'est de la louche haut de gamme. هاد الجهة. 90. Là, tu m'as mis في داكشي زوين magnifique. شوفوا هاد les chemises زوينين، الثوب ديالهم magnifique magnifique، رطب رطب حرير، 6 euros. شوفي جايه فيها ال plissé وجايه طويله large، اللي يبغي العرض magnifique. كاين في les couleurs، كاين هاد la couleur، كاين le jaune، وكاين هاد ال rose كيما هكا، وكاين هذا عاود البنات حتى هو عنده هذاك الشيء ديال l'acier اللي ما كيداعش. هنا داير ال bracelet 8 euros، 8 euros الحاجه. Regardez les modèles، كاين هكا، هذا كنشوف هذا le style بزاف. هذا عاود هذا اللي داير كيس الصمصه 8 euros la pièce. هذا عاود الموديل زوين، il y a le choix، c'est 8 euros la pièce. وهنا الخواتم، كيكونوا حتى الخواتم اللي يشبهوا ال bracelet، تدي l'ensemble. C'est combien les colliers, monsieur؟ Les colliers؟ Lesquels, madame؟ Ça dépend. Celle-ci avec les petites fleurs noires là. La noire. Ça, c'est 12, madame. 12 euros. D'accord. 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 Je peux voir, s'il vous plaît؟ Vous pouvez même l'acheter. Vous pouvez même l'acheter. Ah, d'accord. C'est de l'acier, c'est ça؟ D'accord. Vous avez déjà acheté chez moi؟ Non. Ah, donc, voilà, avec les masques. Ah, d'accord. Oui. زوينة، elle est belle. هاك، ميرسي خويا. عايش. ميرسي. وهادو الخفاف les petites là comme ça, c'est هاد الفوق كاع، هادي اللي الفوق هنايا، لا الفوق الفوق الفوقانيه. اه, c'est l'ensemble. Et c'est combien l'ensemble? 15 15. شوفوا البنات، 15 euros l'ensemble، فيه ثلاثة ديال الطبقات. ها هما كاع les modèles، راكم تشوفوا. Il y a vitré هذا كما قلت لكم، ها هو عنده tous les modèles, tous les modèles. ما كيداش داكشي ندوخ ديال l'acier. نوريكم les chaînes. Attends, pardon. Regardez. Et comme ça, là, c'est combien? Tout est 8 euros, c'est ça? 8 euros هنايا les chaînes، كاع les chaînes ديال 8 euros. Ciao, bello. 8 euros. شوفوا البنات، هذا عجبوني هادو هنا، عشان نوريكم. عندهم يدين قصار mais جايين des gilets خفاف هكا، ديريهم فوق شي حاجه. Les couleurs، عنده toutes les couleurs, crème, vert bouteille, toutes les couleurs. ها هما، شوفي حتى هاد la dentelle ديالهم رطبه زوينه، فنه فنه. عندك هاد ال boulangerie عاود كيكون هنايا كيدير les flans, regarde, 2 euros الحبة flan. عاود كاين هذا شوية كبير، 3 euros flan maison. الا تاخذوا 4 euros, 4 euros. Ça, c'est du flan, c'est ça? Donnez-moi celle-là, s'il vous plaît. Oui. عنده les macarons, c'est ça? 50 macarons, 10 euros. دقتهم عنده زوينين. Tarte aux poires, amande, poire. Les trucs اللي كيطيبوا حاجات واجده، تدي حاجة واجده، بغيتي الحوت مقلي ولا شوفي حوت مقلي. ندور على attends، عاود الزيتون على الاشكال. Est-ce que tu veux? تمر الكرموس، كلشي كاين. Bonne journée, monsieur, merci. Regardez bien. Là, j'ai mis la catastrophe. Alors, même si vous renversez de l'huile à la maison, ça n'a pas d'importance. C'est ultra absorbant. Enlève la petite geste. Là, regardez, j'ai mis l'eau, le monsieur propre, l'eau de Javel, ce que vous avez l'habitude de mettre à la maison. Dans le deuxième compartiment, j'essore ma microfibre. Et là, j'ai un manche d'1,50 m, sans mettre les mains dans l'eau, tout en gardant le dos bien droit. J'absorbe, j'assèche et je ne redépose pas la crasse et la saleté. Le dessous du lit, le derrière du canapé, les murs, les sols et les plafonds. La microfibre, elle est ultra absorbante, d'accord? Pour la rincer, vous allez la passer dans la brosse. Ça va décrocher les poils, les cheveux, les miettes. Et la raclette, elle va essorer la microfibre tout simplement. Vous avez un petit bouchon pour vidanger le seau. Dans la boîte, vous allez découvrir la même station de lavage. Elle est garantie 2 ans. Vous allez découvrir le manche. Une microfibre montée sur le balai. Ça passe à la machine à laver, ça se trouve dans tous les magasins. La station de lavage, elle est vendue aujourd'hui 20 € en espèces ou en carte bleue. Et tiens, si j'ai 3-4 personnes intéressées, je vais pas vous offrir une, mais deux microfibres supplémentaires. Vous avez la station de lavage avec trois recharges, un manche d'1,50 m pour 20 € en espèces ou en carte bleue. S'il y a des personnes intéressées, messieurs, dames, je vous sers et si vous avez des questions. Si vous êtes intéressées, les filles. المهم البنات، ال marché كيكون غير قدام هاد l'église اللي كاينه في Vitry. شفتوا l'église كي دايرة نتاع بكري. المهم نتمنى الدورة عجباتكم معايا، نتمنى تكون عجبتكم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. سلم عليكم وشكرا، بارطاجيو معاكم، الله يحفظكم. ونتمنى الحوايج كاع اللي وريت لكم يكونوا عجبوكم، وتجيو تزوروا هذا ال marché، تشوفوا الحويجات اللي عجبوكم. شوفي ها هي هاد la mairie، هاد l'église تاع بكري زوينة. يلا نهاركم مبروك و bonnes vacances à tout le monde. والله يجيب لنا في ساعة الخير وصافي. الله يلاقينا مرة اخرى ان شاء الله. يلا نهاركم مبروك.